Oke, kali ini Rahayu Komputer kedatangan laptop seri X415 ya. Ini X415 Core i3 generasi ke-10. Nah, ini masih belum update, tapi sudah terpasang SSD. Kita hanya update RAM saja, bawaannya itu 4 GB. Nah, RAM ini sudah menggunakan Windows original ya, Windows 10, dan bisa di-upgrade ke Windows 11 secara gratis. Windows yang digunakan adalah Home Single Language. Nah, oke. Itu adalah RAM DDR4 seri 16 GB. Kita buka dulu, kita agak percepat saja. Kita buka baut-bautnya yang menutup casing, jangan sampai hilang ya. Kita simpan atau kita urutkan sesuai urutannya biar mudah nyarinya. Ini kalau tidak salah itu ada satu slot yang kosong, jadi yang 4 GB itu modelnya tanam ya. RAM sekarang itu kan modelnya kan laptopnya tipis-tipis, jadi kalau kebacakan itu kalau beli itu kadang kita diberi hanya satu slot, yang satu lagi sudah tertanam di PC, di mainboardnya. Oke, kita buka dengan alat pencongkel ya, yang tipis saja, jangan yang kasar. Kita buka bagian bawahnya pelan-pelan, jangan terlalu kasar. Kita buka bagian demi bagian. Nah, sudah, saya rasa sudah. Oke, pelan-pelan, kalau jangan sampai ini sudah terbuka, ada satu slot kosong yang terlihat ini kita bisa pasang di sini. Nah, ini debunya sangat banyak ya, mungkin jarang dibersihkan, kita bersihkan nanti. Kita pasang dulu. Nah, ini terpasang 16 GB, jadi nanti totalnya 20 GB. Nah, ini kotoran yang di sini kalau tidak dibersihkan itu membuat laptop itu cepat panas. Jadi sebaiknya minimal ya 1 tahun atau 2 tahun sekali itu dibersihkan. Biar laptop itu juga terawat dan awet. Nah, sebelum kita tutup, kita cek dulu di BIOS untuk memastikan bahwa RAM-nya sudah terbaca di BIOS. Nah, ini sudah terlihat totalnya 20 GB. Kalau sudah, kita matikan. Kita tutup casingnya dulu, lalu kita coba. Oh ya, ini saya lepas harddisknya ya, agar tidak masuk ke Windows, jadi langsung ke BIOS. Tapi langsung kalau masuk BIOS juga tidak apa-apa, tanpa harus melepas harddisknya ya. Dengan cara biasanya kalau Asus itu F2 atau Dell gitu masuk BIOSnya. Ini tapi saya lepas biar langsung masuk BIOS. Kita tutup sementara, lalu kita cek lagi, kita nyalakan apakah bisa masuk Windows dan sudah terbaca di sistemnya tanpa kita baut ya. Pastikan dulu menutup rapat untuk mengecek bisa masuk Windows atau enggak. Seharusnya kalau sistem kayaknya sudah bisa. Kalau sudah terbaca di BIOS itu bisa masuk Windows. Kita tunggu sampai muncul Windowsnya ya.
kayaknya sudah bisa masuk. Oke, sudah masuk ke desktop. Ini upgrade katanya agak lambat ya. Oke, sudah masuk. Kita cek di test manager, di performance ya, untuk bagian RAM-nya. Nah, ini sudah terbaca 20 GB, berarti sudah berhasil. Kita cek, kita jalankan program-program apakah lancar. Kalau sudah lancar, kita kembalikan, kita baut seperti semula dan bisa langsung dikembalikan ke konsumen lagi. Nah, ini kayaknya sudah oke, sudah agak cepat responnya daripada yang sebelumnya. Internet wifi sudah terbaca. Oke, saya kira coba klik, sudah cukup ya, kita kembalikan saja, siap digunakan. Oke, beres. Kita matikan dan kita kembalikan semua baut-baut yang kita lepas tadi. Jangan sampai ada yang ketinggalan bautnya karena bautnya kecil-kecil. Oke, semoga bisa bermanfaat ya. Dan sampai jumpa pada tutorial berikutnya di Rahayu Komputer.